Абон Зилгӕйы кадджын мадзалы рӕстӕг байгом кодтой Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн. Сцӕттӕ Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Уыимӕ ма ацы аз Зилгӕйы хъӕуы сӕххӕст 205 азы. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл бирӕ адӕм бацархайдтой. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад Лалыты Левӕн уӕлдай зынаргъ у. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ахӕм зындгонд адӕймаджы ном рох ма уа. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, уый тыххӕй йӕ хӕсыл нымайы, фидӕны ӕнустӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ Леуаны фырты ном зӕрдӕты цӕра. Ӕз дӕн ардыгон зилгиаг. Мӕ фӕхъуыды кодтон мӕ сӕрдӕмбалимӕ дӕр, сбӕлвар кӕнон мӕ номӕй хъӕуӕн. Мӕнӕн бирӕ фӕндтӕ уыди, бирӕ хъуыддӕгтӕ уыди, фӕлӕ дзы се ппӕтӕй хуыздӕр ӕрхъуыды кодтон Къостайы бӕрӕгбон ӕмӕ хъӕуы бӕрӕгбон баиу кӕнӕм. Ӕмӕ Къостайӕн цы нӕ бантысти, уый хъуамӕ махӕн бантыса. Мадӕм кӕрӕдзийыл бӕттӕм. Цы бӕрдтам, уӕд ма ххуырст дӕр нӕма уыди. Сывӕллӕттӕ ӕмбырд кодтой дидинджытӕ, мӕнӕ быдыры дидинджытӕ. Мӕ сывӕрдтой дидинджытӕ сӕхи зондӕй, сӕхи хъуыд-хъуыдыйӕ, мӕ сӕ къамтӕ истой йӕ быны. Нӕхъӕн Ӕмӕ уыцы къамтӕ баззадысты сӕрӕнбонты сӕ хӕдзӕртты ӕмӕ хъуыды кӕндзысты, мах Къоста ӕрӕвӕрдта дидинджытӕ райдианы. Зилгӕйы хъӕуыл тагъд сӕххӕст уыдзӕн 35 азы. Уыимӕ Лалыты Левӕн тынг ӕхсызгон у, Къостай 160 азы юбилеймӕ иу азмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый. Уый руаджы йын фадат фӕци балӕггад кӕнын Зилгӕйы адӕмӕн ӕмӕ сын сӕ культурӕйы хӕдзары кӕрты зындгонд фыссӕджы цыртдзӕвӕн сӕвӕрдта. Нӕлгоймаг иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацархайдта ацы ахсджиаг хъуыддагыл. Уый размӕ ма Къостайы номыл сӕвӕрдта ӕртӕ цыртдзӕвӕны. Куыннӕ дӕ бафӕнддзӕни ахӕм лӕгӕн дӕ бон цы у скӕнын, уӕд цавӕр ирон лӕг дӕ? Уӕд нын Къостайы фӕдзӕхст ма нӕ цӕмӕ хъуыдис, ӕмӕ нӕ ирон куырыхон лӕгтӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд. Кӕд ӕмӕ нӕ раздзӕуӕг у ирон адӕмӕн, дунейыл дӕр хъуыстгонд чи у, уӕларв стъалы кӕмӕн ис, уыцы лӕгӕн хъуамӕ ма суа, уый мӕ сӕрмӕ не схастон, ӕмӕ мӕ бон цас уыдис, уыйбӕрц бархайдтон. Мӕ фӕкастысты мӕм алырдыгӕйты, кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ. Лев куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаг раппӕлыны тыххӕй нӕ кӕны. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмӕн пайда хӕссын, цӕмӕй дзы фидӕны йӕ кӕстӕртӕ сӕ сӕртӕ бӕрзонд хӕссой. Ӕмӕ ӕрмӕст Лев нӕ хъуыды кӕны фидӕныл ахӕм хуызы. Левимӕ иузӕрдионӕй архайынц ӕндӕр адӕм дӕр. Кцойты Герман ӕрӕджы Беслӕныхъӕуы сӕвӕрдта бюст. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй рагӕй фӕнд кодта нӕ фыссӕджы номыл исты хорздзинад ракӕнын. На юбилейные дни Костахи Тагурова, которому в этом году 15 октября исполнится 160 лет. И нам, я скажу, несказанно повезло. Когда Лев, хотя Лев Герасимович говорил, что ему повезло, что вдруг писательская делегация Ставрополя. А я вам скажу, что нам повезло. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбӕлдысты кадджын уазджытӕ Стъараполӕй. Уыдонӕн тынг ӕхсызгон уыд, стӕй ма Лалыты Левы сконд цыртдзӕвӕн дӕр куы федтой, уӕд. Зилгӕйы адӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыди уазджытимӕ фембӕлын, ӕмӕ ма сӕ сбуц кодтой лӕвӕрттӕй дӕр. Уазджытӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕрӕдзийӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой. Уӕдӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ныр сӕрыстыр уыдзысты, сӕ хъӕу ахӕм цыртдзӕвӕн кӕй сӕвӕрдтой, уымӕй. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ зонын, Къостайӕн цы кад уыди Ирыстоны, уый. Ӕмӕ Зилгӕмӕ ахӕм кадджын хабар кӕй ӕрцыди, уый мын тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ Хуыцауы салам сӕмбӕлӕд зилгӕйаг сиахс Лалыты Лёвайыл махӕн уыцы кад чи скодта. Тагъд рӕстӕджы Зилгӕйы хӕдзары культурӕйы кӕрты Къостайы цыртдзӕвӕны раз сараздзысты фонтан, ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай бандӕттӕ дӕр. Кцойты Германы хъӕппӕрисӕй та ныссадздзысты бӕлӕстӕ. Къутӕрты Айдӕ Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.